Россияның хазна ӱлӱкӱннерінде Хакасияның иң хыйға, харасхых паза чайаачы олғаннарына паспортты республика пазы Виктор Зимин правительство туразында позы читірче. Андағ чахсы кибірі республикада хаҷаннаң салыл парған. Ол хазнаның аймах пулуңнарында президенттің чарадиинаң иділче. Россияның Конституциязы алылған кӱнде 14 час толдыр салған 20 оолах-хызыҷахха Ағбан, Харатас городтардағы, Алтай, Ағбан пилтірі аймахтардағы школаларның ӱгренҷілеріне андағ аарлығ ӱлӱс тӱсті. Олар пу тусха ӱгредігде, наука істезіглерінде, спортта паза чайаачы киректерде пӧзік чидіглерге чидерге маңнанғаннар. Мынаңар уламох кӱстенерге постың харасхых хылиинаң пасхазын кӧктіре аларға алғаан республика пазы. Хазнаның ӧӧн-пічиин ӱлгӱ туразында алғаннар ідӧк Хакас гимназиязының ӱгренҷілері Денис Канзычаков паза Мария Боргоякова. Мин Хакас национальный гимназия-интернатта ӱгренчем, ӱгренчем чахсы, спортха хынчам, волейбол ойнапчам, пӱӱн паспорт алдым. Пу мағаа уғаа танығлығ кӱн. Уғаа аарлығ кӱн саналча пістің семьяда пу кӱн. Самый ӧӧн документін алча минің оолғым. Андағ торжественный обстановкада алғыстапчам прайзын, хырған ӱчӱн пеер пісті. Тиксі алза, пу кӱнге республика пазы Виктор Зиминнің холынаң паспортты Хакасияның 150 кічіг чуртағҷызы алған.